Forgiving is a decision. El perdonar es una decisión. It's an act of obedience by faith. Es un acto de obediencia y lo haces por fe. You forgave because it is God's will and order. Perdonas porque es la voluntad de Dios y la orden que Dios ha dado. Your flesh is still trying to act the way it always Tu carne todavía va a tratar de actuar como siempre ha actuado. Don't let your flesh get away with it. No permita que tu carne haga eso. Say no. Diga no. No. Dele un golpe, una bofetada. She's forgiven. Ella ha sido perdonada. Whether you like it or not. Aunque a tú te guste o no. Spend time in the Word. Pasa tiempo en la palabra. Read about forgiveness. Lea sobre el perdonar. Think about it. Piense sobre eso. Study about it. Estúdielo. Stand before the Lord. Y póngase delante del Señor. Father, I keep the commandment of love. Padre, yo cumplo con el mandamiento del amor. It is not my will to be in unforgiveness of any kind. No es mi voluntad no perdonar. Help me, sir. Ayúdame, Señor. I need you in this. Yo te necesito. Necesito I'm tu ayuda. A forgiver. Yo voy a perdonar. I am not a condemner. Yo no soy uno que condena a otros. I forgive. Perdono. Amen. I forgive. Amén. Perdono. I forgive. Los perdono. Now, while you're doing this, you are feeding your faith on the love of God. Mientras que estás haciendo esto, estás alimentando tu fe sobre con el amor de Dios. Let's go back to 1 John. We're still in 1 John. Volvamos a Primera de Juan. Look at the fourth chapter. Veamos el capítulo 4. And we have known and believed the love that God hath to us. God is love, and he that dwelleth in love dwelleth in God, and God in him. Y nosotros hemos conocido y creído el amor que Dios tiene para con nosotros. Dios es amor, y el que permanece en amor permanece en Dios y Dios en él. God is love. Dios es amor. We have known and believed the love that God has to us. Hemos conocido y creído el amor que Dios tiene para con nosotros. Most people don't believe the love of God. La mayoría de las personas no creen en el amor de Dios. Amen. Believe the love. Creamos en el amor. Believe it. Es fácil. Trust it. Confíen en el amor. Stand for it. My Father loves me. Repítalo. Mi Padre me ama. Dígalo en su corazón. Mi Padre me ama. God loves me. Dios me ama. God loves Kenneth. Dios ama a Kenneth. Put your name in there. Ponga su nombre God ahí. God loves Kenneth. Dios ama a Stanley. Now listen very, very, very carefully. Escuchen atentamente. I don't want you to misunderstand this. No quiero que me malentiendan. God is love. Dios es amor. There is nothing you can do to cause him to love you less. No hay nada que tú puedas hacer que haga que él te ame menos. Now then, you are ready for verse 18. Ahora estamos listos para el versículo 18. There is no fear in love, but perfect love casteth out fear, because fear hath torment. He that fears is not made perfect in love. El amor, en el amor no hay temor, sino que el perfecto amor echa fuera el temor, porque el temor lleva en sí castigo, de donde el que teme no ha sido perfeccionado en el amor.
Amen. Amen. There is no fear in love. No hay temor en el amor. Well, of course not. God is love. Obviamente que no. Dios es amor. There's no fear in God. Y no hay por qué temer a Dios. And he's in you. Y él está dentro de ti. And he loves you. Y él te ama a ti. You need to talk about it. Y necesitas hablar sobre eso. My God loves me. Mi Dios me ama a mí. Well, I know Brother Copeland, but the devil is after you. Oh, yo lo sé, hermano Copeland, pero el diablo anda tras mí. Well, I know this though, brother. God loves me. Pero yo sé esto, Dios me ama a mí. And I got some news for the devil. Y tengo noticias para el diablo. I have no fear. Yo no tengo temor. I refuse to fear. Rehuso temer. I resist fear. Resisto el temor. My Father loves me. Mi Padre me ama a mí. Satan, get out of my house. Satanás, vete de mi casa. I have no fear. No tengo temor. I refuse to fear. Rehuso temer. Hallelujah. Hallelujah. But now you need to practice this all the time. Necesitas practicar esto todo el tiempo. Here again, you don't wait until some disaster happens and then try to start. De nuevo, no esperes hasta que llegue un desastre y entonces tratas de comenzar. Ya sería tarde. Every day. Hágalo todos los días. God loves me. Dios me ama a mí. God loves me. Dios me ama a mí. God loves you, brother Blank. Dios te ama a ti, hermano Kenneth, hermano Copeland. I mean, Gloria and I just have this thing all the time. Gloria y yo hacemos esto todo el tiempo. I say, Gloria, you have no idea how much I love you, girl. Le digo, Gloria, tú no tienes la menor idea de cuánto yo te amo. I say, I love you, Gloria Jean. Te amo, Gloria Jean. She says, I love you, Kenneth. Y ella dice, te amo, Kenneth. And we love God. Y también amamos a Dios. And God loves us. Y Dios nos ama a nosotros. And because of it, we are very, very prosperous. Y debido a ello hemos sido muy, pero muy prósperos. We're prosperous in our bodies. Somos prósperos en nuestro cuerpo físico. We're prosperous in our minds. Somos prósperos mentalmente en nuestra mente. We're prosperous in our spirit. Somos prósperos en nuestro espíritu. We are very prosperous financially. Somos muy prósperos económicamente. Amen. Amen. This is life. In the faith lane. Esta es la vida en el carril de la fe. This is life at its best. Esta es la vida al máximo. Amen. Amen.